ມໍລະດອກດາມຂອງຍືງນະບາດບັດທີ 1 ສົມພໍຈັນຄຣຸຟາບັດທີ 2 ບັດລີໃຫ້ສຸມັນຕາຄືຈະບັດມະນຸດສັນເຈຕະນານະນິຣິຕໄຕກາດໍສງັດຈົງງົມນິຣິຕໄຕດໍສາຍມະນຸດລົມນີ້ບັນຕໍ່ປີບ້ອງບ້ານລົມຫາຍອາລົມກໍໂດຍຊິບັນດາດອາລົມຈືມຸຍນຶງບັດຈໍາລຽງ tiếng bị bật rồi hái trong ba lô krum hai chúng có bạn chú khuôn màu chùm nuốt tuôn đi tí rồi bỏ mẹ chùm riêng mà đón đã bấy chai chai nơi chùm này đăng thông mây chai chai nơi chùm này đăng bằng thay tiết chùm đó bóng phổn con khu mùi hai xa thủ chân tặng ọc nia chỉ tì cổ rộp chỉ tì rộm an rồi bỏ lô krum hai chúng nơi khăn ông ọc cạp bê lửa liền ní lô krum hai chúng tụ bấy chìa mù mì nhắc nâng chua bà rô vô lên dàng nàng cắt đấy có bạn vẫn một chùm បងប្អូនកូនចៅទាំងអស់នៅក្នុងឱកាសនៃរាត្រីកាលថ្ងៃសុខទី4ខែមិនិនាឆ្នាំ2021ណាដូចសពមួយដងមិនបានទៅណាឆ្ងាយទេថ្ងៃនេះក៏នឹងមកចែកលៀបចែកជ័យចែកសំណាងដល់បងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនដែលកើតនៅក្នុងខែទាំងឆ្នាំទាំង12ណាបាទមានឆ្នាំ ជូតឆ្លើយខាលថោះរោមសាញ់មមីមមែវករកាចកលសូមបងប្អូនត្រៀមប៊ិចនិងក្រដាស់ដើម្បីកត់មើលថាតារិស័យរបស់បងប្អូនទាំងអស់នឹងឡើងឬមួយក៏ចុះណាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទលោកគ្រូមហាជុំនឹងគុនគូមើលរិស័យទាំង12របស់បងប្អូនណាបាទគឺដាក់មើលគុនគូលោកដាក់គុនគូមើលជូនបងប្អូនកូនក្មួយទាំង12ណាបាទថាតើឆ្នាំទាំង12សម្រាប់ថ្ងៃទី5និងថ្ងៃទី6ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2022នេះរិស័យរបស់បងប្អូនកូនក្មួយយ៉ាងដូចម្ដេចបាទយ៉ាងដូចម្ដេចណាឡើងចុះ ឬមួយក៏យ៉ាងណាសូមបងប្អូនទាំងអស់ត្រៀមបាទត្រៀមទទួលយកលៀបយកជ័យណាបាទនៅក្នុងពេលនេះគឺលោកគ្រូនឹងជំរាបជូនហើយបាទជូតឆ្លើយខាលថោះរោមសាញ់មមីមមែវករកាចកលបាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់នៅក្នុងនេះប្រកាសជាកើតនៅក្នុងឆ្នាំទាំង12ឯណាបាទអញ្ចឹងរយៈពេល2ថ្ងៃថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យចុងសប្តាហ៍នេះ តារិស័យរបស់យើងយ៉ាងដូចម្ដេចដែរអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ត្រៀមណាត្រៀមដើម្បីស្ដាប់ហើយទទួលយកនៅលៀបទទួលយកនៅជ័យបានសុខបានចម្រើនហើយបងប្អូនទាំងអស់នឹងខ្លាយទៅជាសិទ្ធិទាំងអស់គ្នាបាទក្រោយពីខ្លាយទៅជាសិទ្ធិទាំងអស់គ្នាហើយបងប្អូនក៏ខ្លាយជាសិទ្ធិលោកគ្រូមហាជុំក៏ខ្លាយជាសិទ្ធិសិទ្ធិទាំងអស់គ្នាយើងនឹងរស់នៅដោយសុខសាន្តអញ្ចឹងណាបាទ តោះបងប្អូនណាមានទុកក៏ជួយបងប្អូនណាអត់ទុកក៏យកលៀបណាបាទបងប្អូនមានទុកក៏មកយកលៀបបងប្អូនអត់ទុកក៏យកមកយកលៀបណាមកយកលៀបមកយកជ័យទាំងអស់គ្នាហើយថ្ងៃនេះគ្រូមហាជុំមិនអស់បន្លាយយូរទេបាទនឹងចាប់ផ្ដើមជំរាបជូនកូនក្មួយបដើបដើហើយនៅឆ្នាំទាំង12ណាបាទ កូនមេត្តាគាត់ថាមានសំណាងណាស់បានជួបលោកគ្រូកូនធ្វើតាមលោកគ្រូគ្រប់យ៉ាងកូនបានលៀបច្រើនណាស់លោកគ្រូបាទជូនពរកូនឲ្យបានលៀបបន្ថែមទៀតណាស់បាទជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរកូនចៅបាទសោភាឈិនគាត់ថាជំរាបសួរលោកគ្រូបាទជំរាបសួរកូនចៅដូចគ្នាណាលោកគ្រូរកាននឹងជួបយ៉ាងម៉េចដែរបាទ I love you teacher បាទ I love you too ណា student ឆ្វៃ ជុនឈូលៀងហុងបើអ្នកខាងកូរ៉េឈ្មោះនេះเนาะបើមិនខុសទេបាទអញ្ចឹងបទចម្រៀងសំភោះច័ន្ទគ្រូហ្វាក៏ដូចជាបទចម្រៀងសំភោះច័ន្ទគ្រូហ្វានឹងគេហៅគូឡាប់ឥណ្ឌូនេស៊ីសិតជាបទបរុសណាបទដែលលោកគ្រូស្រឡាញ់បាទ Hi, poster house. I go afternoon. បាទអត់តាន់ទេបាទជំរាបសួរលោកគ្រូបាទអរគុណជំរាបសួរកូនបាទកងកឹមមេងណាជំរាបសួរលោកគ្រូកូនស្មុកស្មាញនិងមិនសប្បាយចិត្តសោះជួបតែរឿង
chẳng con chẳng thọt ná xông liệp xông ai ở chùi bát xông con lược đại lang bản nóm ná hay bọn xong đọc bà rầm bầy bọn mà hà chùm đại tam khủng cổ ông khủ mà hà chùm nâng xông lục bọc bà tiên bò chây ná bà đọc con chai bọc xây tạng ọ xông con ở miền liệp miền chây con bà thân à vấy xông mẹ bàn xông mẹ đô chứ cái đây bầm nóng bọn bà thân à ná con chai ná bà xông liệp xông chây ná bà nhưng xung nghiệp chủ nó con xây xây nghịch hiện ấy nè bà bằng nơi tại đại châu thiết nhóm sông đi mua chân bị cổ bên đó bà nhóm khách đại trần mình tên bà nhóm sông tốt nè bà ta bong bong con mối dương nâng sông con trai tặng ngọc kia miền liếp miền chây nè con trai bà thân à với xong ở bàn xong mẹ đôi cái đây bầm lòng phong bà thân à nè con trai nè bà xong tích nè bà chăm tích nè ô chú biểu xô lục rù mà xa lâm anh chân nam khai chì sử thay vầy khám ý ta khá nông à dù cho lọ phong màn đài chú biểu xô lục rù khám chô tê lê kà rám chăng mơ lục ca ạch tái mơ mình khơi xo bà con chú mũi con đám chăm lục rù phía nhà ai mơ nè bà nước nông ní nhom trong chuẩn bị chun thang nhom xong ở a sân tới của lời này kì gặp bông thể đã liền đã ấy mau chạy lại cả lại bỏ lục ru ấy chẳng á na hơi dưỡng ở qua rừng cả lại cả ấy sao tận lẽ ta rừng lụa cả nâng máu ở trái bên tên mà nhom khơi tăng bị lơ là hột đọt cào chẳng bà ai bán công công tận lẽ ấy tiền á bà việc phát biểu tận lẽ thế bà ta bong bong con khumui ta dương ở lấy nấy dương nè mưa ban mà pon mà rồi nè hãy bà lấy nấy lục khu nừng chuẩn bị chun ta mà đón năm tiền ở đọc pì bà chẳng ti muối cứ chăn năm chun nè bong bong nè bà chăn năm chun ta đi xây sầm mẹ ngày ti pram ngày ti bổ muối ở giang mạch đài bà ngày ti pram ngày ti bổ muối giang mạch đài chẳng mưa mà đón chun pi thay từ mặt đón đấy nhưng bà chuẩn bị chun á bà mưa mặt đón cứ chuẩn bị pi thay từ mặt đón cứ thay sáu nâng thay ạt tật thay sáu thay ạt tật nát bà sáu ạt tật sầm rập sáu ạt tật sầm rập đi thêm bom pháo nữa bà ngày sáu ạt tật sầm rập thay tì pram tì bổ muối khai bầy nì nhìn chẳng xong ở bóng phổ ôn tặng ớt trong trạp sạch đập ná hả lời ní lục rù nâng tu tìa áo y tử bốn xa mẹp con cháy đại ca chân nằm chút nẹ đại ca chân nằm chút xa mẹp thay tì pram muối khai mị nìa ní bà xa gà tất xa ai khăn xa ai ní ná con cháy nâng tử tùa bà nử liệp chây thông mến tên bà con cháy nâng tử tùa bà nử liếp tử tùa bà nử chây ná rìa xây rồi bỏ con cháy cứ cấp bùa tật đại bà rìa xây rồi bỏ lúc nét cấp bùa tật đại ná bà chẳng con cháy cao chân nằm chút rìa xây cấp bùa tật đại bà rìa xây rồi bỏ lúc nét cấp bùa tật đại hai lệ dùm màng ná bông phô ôn đại cao chân nằm chút rìa xây cấp bùa tật đại chẳng bông phô ôn cao chân nằm chút bông phô ôn chui comment lệ pi rơi đọc bầy bà bông phố cao chăm chút bông phố không bằng lệch bì rồi đọc bấy ná bà chẳng nẹ cao chăm chút không bằng lệch bì rồi đọc bấy hay xe video mỗi lệch bì rồi đọc bấy ná lúc nẹ nâng tổ tuột bàn liếp tổ tuột bàn chày ná bà tổ tuột bàn liếp tổ tuột bàn chày chẳng xong bông phố tặng ốc đại cao chăm chút ná tiên ná bà lúc nè comment lịch bì rồi đọc bảy bị bố thần lịch sầm nắng bỏ bóng phôn đại ca chân nam chút lịch bì rồi đọc bảy nhé bà lịch sầm nắng nè ca chân nam chút lịch yeah sorry bà lịch sầm nắng nè ca chân nam chút lịch bì rồi đọc bảy bà rìa xây rồi bỏ lúc nè lang cổ trọt đại ปอนอมสมนางสมแบบบองโอนโกนขโมยเด็กการชั่งน้ำจุดคือปอกระหอม
chẳng bong phổi ôn côn mùi tặng ông đại ca chăm chút xong bong phổi ôn comment lấy bì rồi đọc bấy hay poan nom sầm nắng bỏ bong phổi ôn được không thay tì pram tì bầm mũi cứ poa cả hòm chẳng ri say phải chăm ngày tiếng bì thay ngày phèm ngày bầm mũi ní cứ ri say bỏ bong phổi ôn côn mùi đại ca chăm chút nâng miên ri say lang cổ tập đáy hay bong phổi ôn nâng tổ tua ban liệp tổ tua ban cháy hay bong phổi ôn bật na với nâng ban sực đây sốc sực đây chầm mờn nhá bà sợi lẹ lục rú nẹt mạ bọc muối xôm xua lục rú rú nơi mặt đồng ná nẹt mạ muối trong từ tuổi tiến hiệp tiền lục rú côn trôi từ hệ lục rú tới côn khơi nhầm pia say than bỏ tiền lục rú nè côn á bạn côn trôi từ không hệ tới miền tầng lệ telephone miền tầng đi hết nè bà trôi tới cứ nơi khang lơ cái từ mặt đồng bà nẹt đại ca chăm chút bong phổi côn không muối ca chăm chút bong phổi comment lệ pia rồi đọc bấy bong phổi share video rồi bỏ lục rú lấy pi rồi đập bấy đập bấy từ tua ban nơi mà hà liếp ban mà hà cháy pi chặt cầu và tê và đá lục nâng và tiền điệp và tiền cháy ấy bong phổi á và sân chia bong phổi không bằng lấy pi rồi đập bấy bà chẳng cho năm chút sớm mẹ pi ngày ní ngày sau là ngày tết bong phổi nâng miền liếp miền cháy chỗ hay bong phổi nâng miền cái thà ca luôn nữ và cọp đòi sụp hẹn bằng cồn bàn tay và tua bay chia bong phổi ôn côn khumui chẳng ơ nhìn ra xây lắng có buộc tập đại cọp bật mến bàn tay bong phổi ôn đại ca nơi nông cho năm chút có trở miền ca prong và giác ông bí bà nhà hà sốc hợp hiệp hoàng đại bà bong phổi ôn côn khumui trở tay và giác ông bí bà nhà hà sốc hợp hiệp ná bà khi lô miền bà nhà hà sốc hợp hiệp ấy cả lá ứng chấn bong phổi ôn côn khumui tặng ơ đại ca cho năm chút xô mê tá ประหยัดประหยัดสกปรกพิมพ์ติการเงียรอกซีสมัยปีไงนี่คือเมียนเพียบรุ่นบองโอนหนึ่งเมียนเลียบเมียนใจโจลหายการหนีเย่สุดใดแต่การเนี่ยตัดใจไอเตี๋ยวสาวบองโอนก่อนหนึ่งเมียนมหาเลียบมหาใจนะหนีเย่ตั้งเกี่ยนนัดเกี่ยสลังบองโอนแต่หนึ่งตัวตัวบานสกตัวตัวบานจมเหมือนหายเกี่ยนนัดเกี่ยสลังเนี่ยหนีเย่ตั้งหนึ่งตัวตัวบานหนึ่งเกี่ยหายทาเจียบอนเจีย เรียงเฉลี่ยเฉลี่ยนะจอจากการเงี้ยนึงตัวตัวบานชุกใจได้เนี่ยได้การชั่งน้ำจุดนะการเงี้ยช่วยโดยคือบานสมัยกรุบบ่มนองปองปัตนาแต่งอ๋อนะบ่าการเงี้ยช่วยโดยนึงบานสมัยกรุบบ่มนองปองปัตนาเนี่ยได้การชั่งน้ำจุดนะบ่มปองคนขโมยนะยังจังมาลองทิศบ่มปองการชั่งน้ำจุดส้มคอมมันเลยปีรอยดอกใบให้บ่มปองช่วยเสียวิดีโอลูกคู่มาหาจุ่มมุ้ยด่าเลยปีรอยดอกใบนุ๊กบ่มปองนึงตัวตัวบานเนื้อมาหาเลียบบ่มปองนึงตัวตัวบานมาหาใจสมัยอ่องค่ะขน
chnam chlơ ri sai robos luk neak ba ri sai robos luk neak dai kat chnam chlơ kư ri sai matsyum ri sai robos luk neak kat chnam chlơ matsyum lech nom samnang robos kon chau dai kat chnam chlơ na bong bon na kư lech 96 chăng bong bon kon khmuoy dai kat chnam chlơ som bong bon comment lech 296 ri sai robos luk neak matsyum ba mon laeng hai ko mon choh akrok ko mon akrok lo ko mon lo chăng mình chị ấy tế bà chẳng nhẹ để cả năm chơi xong lúc này không mình lịch bì rồi xong không mình lịch cái phạm mùi bà xong không mình lịch cái sắp phạm mùi con mùi để cả năm chơi nó tiền á bà không mình lịch cái phạm mùi thì xây được bỏ lúc này mật xùm bỏ xong nàng rồi bỏ con cháu đài cả nơi năm chơi xong mẹ bì thay đi ná bà xong mẹ bì thay cứ thay ti pram ti bổ muối cứ bỏ sò bà thay ti pram ti bổ muối cứ bỏ sò nè bông phôi nè bà bông phôi đại cả nơi thay ti pram cả nấy cứ bỏ sầm nang bỏ bông phôi cứ bà bỏ sầm nang rồi bỏ bông phôi từng ó cứ bỏ sò chẳng nhẹ đại cả nơi nằm tiếng bà ta sao thay nhé,
chong ọ sử bong bong con mui đại ca nơi nông năm tiếng bà bong bong ca nơi nông năm chơi đi xây mặt súng lệ sầm nang rồi bỏ lục nét lệ cài bầm muối hai po nom sầm nang rồi bỏ bong bong cứ po sò chấn bong bong con mui tiếng ọ sông ao từ tua ban nơi liệp từ tua ban nơi cháy hai bong bóng tầng ốc nâng miên sẽ cái đây sốc nơi nông chỉ vật rồi bong bóng bóng sẽ mẹ bị thay đi ngay xài tất hai rương rai snai hà sẽ mẹ nẹ ca chạm chơi lâu ná bà rương rai snai hà sẽ mẹ nẹ ca chạm chơi lâu riêng rồi cam rồi có cho mùi khuyên tịch bà riêng rồi cam rồi có cho mùi khuyên tịch ná chẳng bong bóng con không mùi đại ca chạm chơi lâu bà giá bà giấy biết xong đầy bằng tịch ná khi lỗ miền ca cho lúc và cái này cho mùi đây cho mùi bộ phần vì bộ thà rương ra ọt bởi giói có ai nóm ở dưỡng chú lúc này bàn đài hình chẳng nẹ ca chẳng làm chứ lấy xông thơ chất ai trò chết đôi tập ẩm rật xông thơ chất ai trò chết đôi tập ẩm rật bà sân dự bong phố mình thơ chất ai trò chết tế cho bà nà bong phố nâng miền kể hai thà tùm ngọt nơi nông krom cổ xá rồi bỏ dưỡng hời ná bà chẳng làm chứ lấy chẳng mau vinh tiết nẹ cao chạm chơi lâu lệ sầm nang lệ cài bầm muối rồi xây được bao lục nẹ là o mặt xuống po sầm nang là bao bong phôn cứ po sò nơi không cầm lòng pel pi thay ní càng nghe chúng tôi chuyên đồ bao bong phôn cứ miền liệp miền chơi thò mặt đá phần tai mình miền khang tới cứ xong lầm mồm mùi vinh tiết bong phôn phải giặt bịa sầm đầy nhé nơi không cầm cù sa ai chua và cay kia ai miền ca mình xong và cọp nè rồi cầm rồi cọp bẹ một dạng đặc ní sự cái đấy này hà nè vận tải ca nghe chuông đồ ấy cứ nâng bàn xong là mồm mình lang khắng hay có mình cho khắng đại bà ấy lấy ní cứ xong ao bong bong con mũi đại ca chăn nam khal bên mặt đón bà chăn nam khal nơi nông ngày tì pram tì bầm mũi ní con trai đại ca chăn nam khal cứ lang khắp đất đại riêng say cứ lang khắp nè bong bong nè bà chấm nay ai lấy nôm sầm nang rồi bao bong bong cứ lấy buôn rồi đậm vậy lấy sầm nang bao bong bong cá chấm khá cứ lấy buôn rồi đậm vậy bà buôn rồi đậm vậy nhé con trai cá chấm khá xong con trai khẩm mấn lấy buôn rồi đậm rầm vậy riêng say rồi bao lúc nè cá chấm khá cứ lang khắp nè bà chẳng con trai tầng ót nhé cá chấm khá xong khẩm mấn lấy buôn rồi đậm vậy hai lang khắp po nom liệp po nom sầm nang bò bong bốn cứ po hiểu nè bà nẹt cá chấm khá bong bốn cá chấm khá cứ riết say lang cổ tập đái po nom sầm nang liệp buôn rồi đập rầm bấy sầm tô liệp nom sầm nang cứ liệp buôn rồi đập rầm bấy po nom sầm nang cứ po hiểu chẳng côn trái đài cá nơi chấm khá sôm ở lục nè comment lịch buôn rồi đọc bằng bấy share nơi video là crew lịch buôn rồi đọc bằng bấy đọc bấy lúc nè ban tổ tuôn nơi liệp tổ tuôn nơi cháy bí sống đặt và thiên trạng cả vá luộc nâng và tiền áo hãy bởi ẩn trìa thị riêng nha bà chẳng nẹ đầy chăng ban liệp ban cháy bí bà ấn xa mẹp bí ngay ní xong comment lịch buôn rồi đọc bấy tớ hay share lịch buôn rồi đọc bấy tớ bà chẳng po xâm nang ná po khiêu bong bóng cá chân nằm khá bà bong bóng cứ bọc hiểu ná nẹ cá chân khá cứ lệ liệp lệ sầm náng cứ bọc hiểu bong bóng ná bà chẳng rì xây lăng khu vô tập đại chẳng rì dạp bê bì thay ni bong bóng để tinh tùm ninh stock tục dũ bong bóng để tinh tùm ninh stock tục dũ để lụt chân ná bà thay xài nâng thay khán xài ní cứ chỉ thay mũi để bong bóng ác bánh chân ấy vằn ai phải chênh ấy ván bà này ná bà nam khá nâng bà tu bây chìa ở dương tinh tình đánh mà stock tục du lộ ọt chân miền bánh hà rèn xe khát đám khát trong quả đói bần tay nơi thằng ngày tì pram tì bà mùi thay xài ní tùm ninh rồi bọc bóng phố nâng lụa chân từ với nhá bà tùm ninh bọc bóng phố nâng cứ lụa chân từ với nhá ấy bà chẳng ca cho cha ca nghiệp xìm xinh đôi chìa ca bọn đạo tuần rộng xì cho cha chụp nhiều phần lưu màu bị ti chất ti ngay đấy cứ bong phôn ai chụp bán hay bong phôn thì dây tới nơi thay ti phém thay ti bổ mùi thay sai nâng thay khám sai nâng bong phôn nâng tự tuôn bàn liếp bong phôn nâng tự tuôn bàn nữ chơi dây bà tự tuôn bàn liếp tự tuôn bàn chơi hên hên mà chỗ nơi nóng chỉ vất rồi bong phôn với nhẹ phân tay rương rái sai há sử mẹp nhẹ cả chấm khá nè
bà nẹt cao nam khá bà sân chỉ khao nâng pro ọt ấy tế bà sân khao pro ọt ấy tế bà sân bà khao sợi bà sân chỉ nẹt cao nam khao sợi lúc nẹt bà giá bịa sầm bầy ná lúc nẹt bầm thuê ca hot nhầm tờ tù xóa lúc nẹt tờ tù thuê ca hot bằng tay tụ bay thuê ca hot giang na có đáo dương cùng lúc lom chỉ môi nâng ca nghe đại hot lúc nẹt cùng lúc lom chỉ mùi ca nghĩa đại học nâng từ ở mục dạng đặt đấy từ thưa ấy đặt đầy phần tay bậc hà pro ở miền bà nhà hà tế phần tay con trai sạch trầy đại ca nằm khá con trai sạch trầy đại ca nằm khá ná con trai thử tốt ở rộng ở bàn ná cùng dốc ở rộng bị cả lãnh ca nghĩa cùng dốc ở rộng bị cả lãnh rộng xí đại chụp hiếp smoke smile cho ra ní một lúc lắm chỉ mùi rương ra nơi bà dường bà cùng lúc lắm chữ mũi nâng rương rái nơi bà tiết bỏ dưỡng nó con cháu ná bà chẳng con cháu tưởng ốc đài là cao ớt nơi chân nam khá lá nhóm ai bà giặt bà giấy miền tên ná bà tu bây chìa bông phôn con mùi tưởng ốc đi xây lãng khu phút tạ đại cổ bật mến bàn tay rương rái xài hát chụp nơi bà nhà hà xử mẹp sạch trấy á bà chẳng con trai đại chia sạch trấy con trai thử bởi giặt bởi giấy mến tên bà con trai chia sạch trấy xong ở miền ca bởi giặt bởi giấy chẳng tạo lọc màu bình á chẳng khá xử mẹp bì thay xa gạt tích nâng đi xây đọc bọc con trai cư lăng cấp bụt trọt đáy lê xâm nàng đọc bọc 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 con mũi cư lê buôn rồi đọc rằm bấy bò xâm nàng cư bọc hiểu nhưng chẳng ca nghe đề rèn xe mong cả lòng máu cư nâng trời hãy nâng bà chân từ vinh bán á bà ca nghĩa để rèn xe cả lòng máu cứ bà chân từ vinh bán miền liếp miền chốt miền cháy hào ở con trái để cao chăm khá đại chia sạch trấy bà con trái để cao chăm khá hai quạt chia sạch trấy cứ quạt bà giặt bà giấy khăn mềm tên á con trái ná bà giặt bà giấy bà tốt bây chứ con trái thuộc ca hợp có đói bằng tay con trái ở trời dọc ca nghĩa để hợp nâng một đặc nông ở rộng bà con trái hãy vừa ai con trai nên nhị dây khăn tới đây ở sở bài chết về ai chú lúc này bà ná chẳng sử mẹp con trai đã cao ớt nơi chân nam khả ấy lấy ní chỗ đó chân nam tì buồn cứ chân nam thọ bông bộ ná con trai đã cao chân nam thọ chú mẹp chún công ăn chất công ăn bật tây ná bà con trai đã cao ớt chân nam thọ công ăn chất công ăn bật tây cứ đi xây bọc con trái sọt chọc dàng khẳng bà đi xây bọc con trái sọt chọc dàng khẳng ná bà con trái sọt chọc dàng khẳng nhạc cao xam thoát sọt chọc ná bà nhưng chẳng bà tụ bây chì sọt chọc có đói bằng tay bông phô ôn nâng miên lê xâm nàng mũi đọc bây chô tớ cắt nơi hiệp sọt chọc rồi bỏ dưỡng nô mực nơi liếp nô mực nơi chảy bình nhưng chẳng lê liếp xâm nàng rồi bỏ con cháu đại ca đại khăn nông cho năm thọ cư lệch pram rối đọc bì bà cư lệch pram rối đọc bì chẳng xông ai ở con cháu tiền ớ không mất lệch pram rối đọc bì xa mẹp con cháu đại ca cho năm thọ con cháu ca cho năm thọ không mất lệch pram rối đọc bì ná bà bò xâm nàng nẹ đại ca cho năm thọ cư bò xoài bò xâm nàng nẹ đại ca cho năm thọ cư bò xoài nè bông phô nè bà bò đè cao chân nằm thóc cứ bò xoài nhìn chẳng bông phô con mùi tiền ớt đè cao chân nằm thóc đi xây được bò lục nè không được dạp bê bì thay ni thay tì pram thay tì bò mũi đi dây chìa ruốm thay sao thay tật nâng cứ đi xây được bò lục nè sọt chọc bà bàn tay bà tụ bây sọt chọc hoặc đáo dương miên vị thi cài nè chẳng bông phô không mân lệch bè mỗi đọc bì tới hãy bông phô xe lệch pram rồi đọc bì tới bông phô nâng biên miên ca và thu và thoi màu vừa nháy đời xa lệch như kì chỉ lệch sống máng đại lục rù côn cu hái có chỉ lệch mũi đại dương vô từ tu liệm phí và ân tri thì riêng nơi lơ tham chạc cả vào tiếng ọt nâng nát bà chẳng bông phô nâng tu bàn liếp tu bàn chơi giấy xa mẹp bông phô cả chẳng thọ chẳng ở bò sống máng bọc bông phô bì thay ní bởi dù lõi dương phía ai nà bò xoài tới bông phô còn nâng miên liệp miên chơi đài chăm thoát sọt cho dạng khăn ná bì thay ní bông phô nâng miên chùm ngữ rùm rật cà già hỡi bà bông phô nâng miên chùm ngữ rùm rật cà già chùm ngữ ní vì mình ngôn có đói bằng tái vì chìa ca rùm khan muối xa mẹp bông phô con muối đại cát nơi chăm nằm thọt chẳng bột tu bây chìa vì mình rùm khan bông phô ở vì mình ngôn thơ tê chùm ngữ đại cát mau nâng nông bì ngay nâng vì chư nâng vì cron nâng
bản tai co vía co chia cái hai tha ca rụng khan muối sụm nhẹ bong phong cồn muối để không cá bọc co ca nghe vậy muối đài chẳng chôn mò chư nè bà ca na chư hái chăm thó bong phong mua máy từ chư ấy thời ca sầm ra chẳng ca na chư thời ca sầm ra pe đài sầm ra hái cứ dương ở ban lụa đồ rộc gì ấy tê chẳng việc khát bởi giàu khát liếp khát chê chẳng ban thá để xây bóng phổn khôn khmui cả nơi chân nằm thọ ní cứ vì cho bà vì cho để xa dương chư ná chẳng bóng phổn đại ca chân nằm thọ bởi chư hái có bà to thay là xa sốc cập hiếp hay bỏ bóng phổn mình toàn chư tê nhóm bà cạn nạc nhóm xông ឲ្យ បងប្អូន ទាំង អស់ មេត្តា ថែ រក្សា សុខ ភាព បងប្អូន ឲ្យ បាន មែន តែន ណា បងប្អូន ណា បាទ សូម បងប្អូន ថែ រក្សា សុខ ភាព របស់ បងប្អូន ឲ្យ ខ្លាំង តែ មែន តែន កុំ ឲ្យ បងប្អូន ឈឺ ទៀត ណា បាទ អញ្ចឹង អ្នក ដែល កើត ឆ្នាំ ថោះ ណា បាទ អញ្ចឹង ប្រយ័ត្ន សុខ ភាព ឲ្យ លាប ជ័យ គឺ រៀង តាំង តែង តិច ហើយ ណា អ្នក កូន ចៅ ដែល កើត ឆ្នាំ ថោះ បាទ ឥឡូវ គឺ បងប្អូន កូន ក្មួយ ដែល កើត នៅ ឆ្នាំ រោង ឆ្នាំ រោង រាសី របស់ កូន ចៅ នៅ ក្នុង ឆ្នាំ រោង គឺ មធ្យម បាទ រាសី កូន ចៅ សម្រាប់ ថ្ងៃ សៅរ៍ ថ្ងៃ អាទិត្យ នឹង គឺ មធ្យម បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ចង់ ជម្រាប ជូន ថា រាសី របស់ លោក អ្នក ដែល កើត ឆ្នាំ រោង គឺ មធ្យម ហើយ លេខ សំណាង របស់ បង ប្អូន កូន ក្មួយ ដែល កើត នៅ ក្នុង ឆ្នាំ រោង ដដែល ណា លេខ សំណាង លេខ 821 បាទ អញ្ចឹង កូន ចៅ ដែល កើត នៅ ក្នុង ឆ្នាំ រោង រាសី មធ្យម អញ្ចឹង សូម លោក អ្នក ខមមិន លេខ 821 ពណ៌ សំណាង បាទ ពណ៌ សំណាង របស់ បង ប្អូន ដែល កើត នៅ ក្នុង ឆ្នាំ រោង សម្រាប់ ថ្ងៃ សៅរ៍ ថ្ងៃ អាទិត្យ នេះ លោក គ្រូ ឲ្យ បង ប្អូន ប្រើ ពណ៌ ផ្កា ឈូក បាទ បង ប្អូន ប្រើ ពណ៌ ផ្កា ឈូក អញ្ចឹង ឆ្នាំ រោង រាសី មធ្យម លេខ សំណាង 821 បាទ 821 សម្រាប់ កូន ចៅ កើត ឆ្នាំ រោង ពណ៌ សំណាង គឺ ពណ៌ ផ្កា ឈូក បាទ ឆ្នាំ រោង មធ្យម លេខ សំណាង 821 ពណ៌ សំណាង គឺ ពណ៌ ផ្កា ឈូក អញ្ចឹង ក្នុង រយៈ ពេល 2 ថ្ងៃ នេះ កូន ចៅ ដែល កើត ឆ្នាំ រោង ណា សូម កូន ចៅ ខមមិន លេខ 821 ហើយ ពណ៌ សំណាង របស់ កូន ចៅ គឺ ពណ៌ ផ្កា ឈូក អញ្ចឹង លោក គ្រូ ចង់ ជម្រាប ជូន បន្ត ទៀត ណា កូន ចៅ ណា សម្រាប់ អ្នក ដែល កើត ឆ្នាំ រោង ឆ្នាំ រោង ក្នុង រយៈ ពេល 2 ថ្ងៃ ថ្ងៃ សៅរ៍ ថ្ងៃ អាទិត្យ នេះ រាសី របស់ លោក អ្នក មធ្យម នឹង គឺ ការ ប្រកប មុខ របរ រក ស៊ី ទទួល ទាន គឺ ធម្មតា ណា គឺ មិន ឡើង ហើយ ក៏ មិន ចុះ ដែរ អត់ ឡើង អត់ ចុះ ទេ ប៉ុន្តែ នៅ ក្នុង កំឡុង 2 ថ្ងៃ នេះ ថ្ងៃ សៅរ៍ អាទិត្យ នេះ សូម បង ប្អូន កុំ ឈឺ ឆ្អាល រឿង គេ ឲ្យ សោះ សូម បង ប្អូន អ្នក កើត ឆ្នាំ រោង ណា កុំ ឈឺ ឆ្អាល រឿង គេ ឲ្យ សោះ ណា ទៀត ណា បាទ បើ រឿង គេ កើត ឡើង យ៉ាង ម៉េច កើត ទៅ កុំ ចេះ ឈឺ ឆ្អាល រឿង គេ ប្រយ័ត្ន នាំ ទុក ដាក់ ដល់ ខ្លួន ប្រយ័ត្ន នាំ ទុក ដាក់ ដល់ ខ្លួន ណា ឆ្នាំ រោង ប្រយ័ត្ន មែន តែន ប្រយ័ត្ន គេ មក ពឹង ពាក់ ឬ មួយ ក៏ ចេះ ដឹង ឈឺ ឆ្អាល រឿង គេ បង ប្អូន នឹង មាន ទុក មក ដល់ ក្នុង ខ្លួន យើង ហើយ បាទ បង ប្អូន នឹង មាន ទុក មក ដល់ ក្នុង ខ្លួន យើង ហើយ អញ្ចឹង ខ្ញុំ សូម ផ្ដាំ ឲ្យ ផ្ដាំ ទៀត ណា អ្នក ដែល កើត ឆ្នាំ រោង គឺ រាសី មធ្យម ការ ងារ រក ស៊ី មិន ជា បញ្ហា ទេ 2 ថ្ងៃ នេះ ប៉ុន្តែ ប្រយ័ត្ន ប្រយ័ត្ន មែន តែន គឺ ប្រយ័ត្ន ការ នាំ ទុក មក ដាក់ ខ្លួន អញ្ចឹង រាល់ បញ្ហា ណា ដែល អាច ជៀស បាន ក៏ ជៀស ទៅ ប៉ុន្តែ បើ ជៀស មិន បាន ទេ អា នឹង ចាំ យើង គិត ទៀត ប៉ុន្តែ បើ សិន ជា បង ប្អូន ឈឺ ឆ្អាល រឿង គេ ដតី នោះ បង ប្អូន នឹង មាន បញ្ហា ដល់ ខ្លួន ហើយ ណា បាទ បង ប្អូន នឹង មាន បញ្ហា ដល់ ខ្លួន ណា សម្រាប់ កូន ចៅ ដែល កើត ឆ្នាំ រោង ឥឡូវ នេះ ចូល ដល់ ឆ្នាំ មសាញ់ បង ប្អូន បាទ មសាញ់ រាសី ថ្ងៃ សៅរ៍ អាទិត្យ នេះ ក៏ មធ្យម ដូច គ្នា ដែរ ណា បាទ រាសី ឆ្នាំ មសាញ់ ក៏ មធ្យម ដែរ អញ្ចឹង បង ប្អូន ដែល កើត ឆ្នាំ មសាញ់ រាសី មធ្យម រាសី មធ្យម បាទ លេខ សំណាង លេខ 788 ពណ៌ សំណាង គឺ ពណ៌ ខ្មៅ អញ្ចឹង កូន ចៅ ប្រុស ស្រី ទាំង អស់ ដែល កើត ឆ្នាំ មសាញ់ បង ប្អូន កូន ក្មួយ ដែល កើត ឆ្នាំ មសាញ់ សូម បង ប្អូន កូន ក្មួយ ខមមិន លេខ 788 បង ប្អូន ខមមិន លេខ 788 ណា កើត ឆ្នាំ មសាញ់ រាសី មធ្យម លេខ សំណាង លេខ 788
lấy sầm nang bóc bom phun côn khumui lấy bom pal roi pad bom bay chăng bom phun cắt chân mà sang nhé bom phun cầm bắn lấy bom pal roi pad bom bay hay po sầm nang bóc bom phun cứ po khmay bà po sầm nang po khmay na tiền na bà chăng xong ai bom phun thằng oh đại cắt chân mà sang cứ ri say mặt xuống hay comment lấy bom pal roi pad sầm bay hay share video của guru maha chung muối đặt lấy bom pal roi pad bom bay đặt bay bom phun tổ tuấn bán nơi liệp nơi chế vì bản phụ phận lục chỉ sát này tê và đa tầng mũi chẳng lục chọn chặt lục chọn ỏi liệp ỏi chế nhẹ ná vì chia sật thị rồi bỏ lục ná chẳng phê bóng phụ ôn khổng mân lên bóng phá lối bạch vậy tới bóng phụ ôn nâng miên mà hà liệp mà hà chế vậy bà chân năm màu mì cứ lăng phụ ná bóng phụ ôn ná chân năm màu mì xa mẹp xa ở tất ní nâng lăng phụ tất đáy bà chúng rì say lệ sầm nắng cứ lệ sầm nắng nè cả năm một mì bà pi hơi học sập bảy bà lệ sầm nắng nè cả năm một mì cứ lệ pi hơi học bảy bà chúng bong bong con muôi cả năm một mì rì say lang cua lệ sầm nắng lệ pi hơi học sập bảy po sầm nắng cứ po spay chua bà po chúng nhung chẳng chuẩn bị chun thả nẹt cá chân một mí để xây lại cái pua tận đại po sầm nắng cứ po spay chua lệ sầm nắng cứ lệ pi rồi học bài chẳng sông bom phun con mui tiếng ở đại cá chân một mí nhé bà bom phun không bắn lệ pi rồi học sập làm bài tới cứ bom phun nâng tổ tuột bàn nơi mà hà liệp bom phun nâng tổ tuột bàn nơi mà hà chơi nhé đập bay tổ tuột bàn nơi liệp chơi chẳng năm một mí để dạo phê pi ngày đi bom phun nâng miền liệp sầm nắng bà bom phun nâng miền liệp sầm nắng nhé bom phun nâng trời sầu bom phun nâng miền sầm nắng thấm á chẳng nữa bà miền sầm nắng ai trời sầu trời ấy chẳng tới nữa bà vận tải sọc tê miền bắp kề lên ao dương chạy sầu chạy ấy hái vận tải bom phun thời sầu miền liệp đôi thời sầu chẳng chẳng bom phun nâng tổ tuột miền liệp miền chơi nhé sầm đẹp pi ngày nắng tầng ngày say ngày tết tầng ngày mùi nà tết vận tải nhẹ cả sầm một mí nâng tổ tuột nơi liệp tổ tuột nơi chơi sọc sờ bãi hên hên nhé bà tổ tuôn nơi liếp tổ tuôn nơi cháy sọc sờ bái hình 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 khăn mềm tên xa mẹp chân mùa mì ở rương rai sài hát và em là hai em thoa mặt đá rương rai sài hát và em là hai em thoa mặt đá ná con trai cá chân mùa mì chẳng mà đoàn tiết nhẹ cá chân mùa mì rìa xây là cổ tập đáy lê sầm náng cứ lê sầm náng pi rồi học sập bầm vấy po sầm nắng po spay chua hai lục nè nâng tổ tuột bàn nơi liếp tổ tuột bàn nơi chơi ai trời chân nào trời ấy chẳng tới nè bà nè đại ca chân nào một mi dễ rúm hên tổ món bà phần tay mền hên vì ca lụ đôi ấy thế bóng phố nâng miền liếp miền chơi ta mà dạ cạp song sầm nàng bóng phố nâng miền liếp miền chơi ta mà dạ cạp song sầm nàng nè bà ấy lấy ní nhông chọc bị ấy tới chọc bị chân nằm một mì hay chôi chân nằm vô bà chôi chân nằm vô xong tốt ná chọc bị một mì chôi một mẹ mẹn vô tí bà một mẹ có lăng cụ tạ đáy đây bà một mẹ có lăng cụ tạ đáy đây ná bà một mẹ có lăng cụ tạ đáy đáy chẳng con trai đại ca chân nằm một mẹ thì xây rồi bà lúc nè nơi nông chân nằm một mẹ ní cứ lăng cụ tạ đáy ná bông phô ná bà bông phô đại ca chân nằm một mẹ thì xây lăng cụ tạ đáy lê sầm nắng bóc bông phô ôn cá chân nằm một mẹ lê bì ở sai sập bồ mùi chẳng xong ở bông phô ôn tặng ớt chui comment lê bì rồi sai sập bồ mùi mùi máu hay bông phô ôn chui share lê bì rồi sai sập bồ mùi mùi tiệt ná bà cá chân nằm một mẹ comment lê bì rồi sai bồ mùi share video lục hù mà hàng chung mùi lê bì rồi sai sập bồ mùi đầm bây tổ tuôn liếp tổ tuôn cháy tổ tuôn nơi chốt ná bà chẳng nẹ cá chân nằm một mẹ bông phố con đằng miền liếp thông chôn mùi đáy nơi là nghĩa thầy thầy xài nâng á bà là nghĩa ngày sai nẹ cá chân nằm một mẹ tổ tuôn liếp nơi là nghĩa ngày sai xử mẹ ngay à tất cứ chơi ngay mùi đáy xử bài rít rí xử mẹ bông phố con cháy đại cá chân nằm một mẹ lê xâm náng bì hỏi sai sập bằng mùi bò bày tòn ná bà sài hát có miền phiếp bà em là hai em chung mùi khỉa đáy bà em là hai em bà sài hát bà em là hai em khăn ba nẹ cá chân nằm một mẹ chẳng bóng phô ôn côn khó mũi đại cá chân nằm một mẹ lê xâm náng bóng phô ôn bì ôi sai sập bóng mũi rìa xây lãng khu bút trọt đáy
pho để nom sầm nắng cứ pho bảy tòng ba bộ pho nom sầm nắng pho bảy tòng nát tiền nát bà chẳng con trai cả chín năm một mé lệ nom sầm nắng vì ở sai bộ muối bà pho sầm nắng bảy tòng thì xây làng pho chẳng ca nghĩa rộng xí miền liệp miền chơi ná lúc nẹ miền liệp miền chơi nơi là nghĩa ngày xa ách bóng phố đồng miền liệp chỗ lấy nẹ cả chân năm mẹ hai ngày tất có chuyện ngày sắp bài đi đi cho mũi bóng phố đánh chẳng xông ai đầm ná cầm sang rộng bóng bóng phố từ căn ti chất ti cháy xông tổ tuốt bàn nơi ta sẽ cái đây sốc sẽ cái đây chung bà ơn từ có sốc màu vinh có sắp bạc tập hiếp từ có miền liệp màu vinh có miền chơi ná tăng bọc tăng xa đấy ruột nơi bọc có tất đói cái đây sẽ lãnh bộ bình tất đói thoa mê ta cả đoàn ná chung bộ khí từ vinh từ một xe mẹp con trái cả chân năm một mẹ và tốt máu bọn bọn con trái đại cả chân năm vớt ná bà bọn bọn con mùi đại cả chân năm vớt chẳng xong ai bọn bọn con mùi đại cả chân năm vớt nâng ở đây xây đại cả chân năm vớt xe mẹp bọn bọn con mùi đại cả chân năm vớt thì xây được bỏ lục nè ở sọc chọc bà rì xây nẹ cả chân năm vớt sọc chọc ná bà sọc chọc lê xâm mang nẹ đại cả chân năm vớt cứ lê bầm bay bay đàn bà chấn năm vớt thì xây sọc chọc ná bà vận tái bà tu bay chia thì xây năm vớt sọc chọc của bật mến vận tái lúc này ai dọc lê xâm mang đại khu mà hà chung bàn côn cu ai bong ôn ruột hỡi giờ mà đã tới đồng bay cắt nơi cái hai thà rương mình lọ chánh nhé bà cắt nơi rương mình lọ chánh cứ bóng phốn comment đi bằng bảy bảy đàm chấn xong ấy bóng phốn cắt nơi năm vô comment bằng bảy bảy đàm ná bóng phốn ná bà rì xây cho năm vô vì mình sâu chẹp khóa khát liếp khát chây ấy bỏ màn tế bằng tay rì xây cho năm vô nâng chuộp nơi cổ thân mạng tích tuổi nơi ngày sau ngày tật nâng ngày sau ngày tết nắng ọt lục bổng phư tha côn trái để cá chân năm vô á rìa xây cá chân năm vô nắng cứ bổng bảy bảy đàm lệ sầm nàng á hơi rìa xây chuẩn bị chốn cứ sọc chọc bà sọc chọc chấn đón pê rìa xây để bom phun sọc chọc hơi co viêm mà ấy đây bom phun khổng bắn lệ po sầm nàng tết á bổng bảy bảy đàm lệ sầm nàng bổng bảy bảy đàm côn trái để cá chân năm vô bổng bảy bảy đàm tới hai po sầm nắng bao bong phốn cứ po tật rồi bà po sầm nắng bao bong phốn po tật rồi po tật rồi nhá chẳng ở bong phốn bị giặt men tên bị giặt miền cù thân nặng tít tui cả là cù thân nặng nó cứ viêm mình bẩn đá ở miền bành hạ ấy thông đông thế bẩn tết ai thuê bong phốn kịch rưỡi cột lọt bản ai thuê bong phốn kịch rưỡi cột lọt chẳng nhẹ cả năm vô bây giờ nó lại chẳng đá cho chẳng đá đá hai ấy bây giờ bây giờ mưa cả lúc mưa ấy ở chờ nó bây giờ cả lạch chương cả lạch ấy tới vì ai cả nữ cả thọ ấy cả là chỉ dạ thả hạt nó bàn chẳng nhẹ đại cả năm thọ có năm vô cứ ở đi xây sọt cho qua sầm nắng bầm bảy bảy đám lê sầm nắng bà lê sầm nắng bầm bảy bảy đám po sầm nám po tật rồi chẳng được dạ pepi hay sao là tận đi bây giờ nè bây giờ kri bây giờ thọ bây giờ kri bây giờ thọ ở miền tây nè bà bây giờ kri bây giờ thọ bây giờ nè bây giờ kri bây giờ thọ nè bây giờ thẹn vì lừa tiền bây giờ là ở bây giờ ấy chẳng á nè bà chẳng nè đại ca chín năm vô nè bây giờ bình đẳng bà lấy nít cũng cho đào côn trái đại ca chín năm rau cà đi xây sầm nẹp sao là tận đi cứ sầm cho đái bà ăn làng thế rì xây chân năm ở đầu cá nâng sọc chọc xùm mẹp chân năm ở bì bòn mà phê bì ngày phía ngày bà mùi bà này tháng ngày sáu ngày tật nâng bà chẳng bông phô ôn côn mùi đại ca nâng nông chân năm đầu cá cứ rì xây bọc bông phô ôn cứ thật lẹ chó bằng tay bông phô ôn còn miên lệ sầm nàng mùi đáy là bầy dôn nơi cả thật lẹ ní cứ lệ bà màn tới bông phô ôn á bà lệ mà rồi hông bầy chân năm rồi cá lên mà rồi học sầm bầy nhá hai po sầm nang sầm mẹp năm rồi cá cứ po ấy tới bom phổ bà po sầm mẹp năm rồi cá ní cứ po tây mệt bà lục hữu trong chuẩn bị chun tha côn trái để cá năm rồi cá po sầm nang cứ po tây mệt nhá bom phổ nhá
chẳng xong mọi bóng phôn tặng ớt cách nằm rồi cá không bánh lịch mà rồi học vấy bà không bánh lịch mà rồi học vấy bò xâm nán cứ bò phát tây mệt ná bóng phôn nâng tổ tuột bàn liếp bàn chơi chứ nằm rồi cá nông để dạ bê lp thay thay xa gà tất trong sạp đá ní lúc nẹ nâng miền rương mua máy trả nực nông chật á bà lúc nẹ nâng miền rương mua máy trả nực nông chật bà lúc nẹ miền rương mua máy trở nơi không chật nó chạy tại khắng chạy tại cái đài cả hài chẳng bóng phố để miền cú xin ái bộ phôn bắt đầy rưu mùi có xoang xa bỏ xảy xảy bỏ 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 xảy xảy cứ xông áo bóng phố miền cá ọt mút hay có miền cá bởi giặt bởi dài bịa xâm đầy rương dương khăn bị lách khăn bị cát mô mua máy cái đài cả hài bàn tay về ai riêng đá đó bắt đầy đó xảy đó cú xoang xa ai bạch bạc thế cú xoang xa ọn chất miền rương rái cát là chẳng xong ai bây giờ ná bà bởi dương cái đây cả hai chớn có đói ấy có đói bằng tay dương thưa chật ai là ó cùng dốc à rương cái đây cả hai nước màu luộc lòng kia chiều môi nâng rương trong cổ xa rương nẹp tè chẳng xử mẹp bọn phụ ôn côn mũi đại khá năm rổ cà ná mà đoàn tiết rìa xây sọt cho lệ xâm náng mà rồi học vấy bà bò xâm náng bọn côn mũi cứ bò tầy mệt bà chẳng ná hay bây giờ mình tên nó cứ bây giờ biết bây giờ xong đấy vì ai chú lúc này vì ai ở miền rương ra ở này này cả là anh chẳng tầng chứ làm cho thì xây làng của bà chứ làm cho thì xây bỏ lúc này làng của tập đại ná lê xâm mạng bỏ bóng ôn đại ca cho nơi chứ làm cho cứ lê pram rồi pram bầy bà cách làm cho nó tiền ná lê xâm mạng pram rồi bầm bấy thì xây lang của po sầm nắng bọ bong ôn đại ca chân nằm chó cứ po pro phải bà po pro phải nhá bà chẳng bong ôn côn không đại ca nơi chân nằm chó thì xây lang của po sầm nắng cứ po sầm nắng bong ôn bà po sầm nắng cứ po pro phải lệ sầm nắng lệ phèm hỏi bầm bấy bà chẳng cứ bong phổ ôn tặng ơn nát cùng lịch nát cài nơi chân nam cho thì xây lăng của lê sầm nắng pram rồi bẩm bấy bò sầm nắng bò bập hè bờ tu bây chia thì xây lăng của cỏ đói cài chân nam cho sầm đẹp sai sầm đẹp ở tận ni bong phổ ôn bây giờ mọt bây giờ có bây giờ bịa sầm bầy rương rai na để nơi không chất bong phổ ôn gì từ mình này anh tới bồi giặt ba bồi giặt từ rai rạp rạp nè đột tây thảo nè đi chụp vẽ lôi nè đi che nè đi cho vì ai nòm rương mình lõ chỗ đọc nông khuôn vì ai nòm rương mình lõ chỗ đọc nông khuôn á ai nhìn dây tới dương từ phép nè đột tây bà từ phép nè đột tây tới chuyện nè mũi đại dương cực hà bà chuyện nè mũi đại đại dương cực hà tục chật á phần tay bộ cô lúc ai dâu ai cầm băng bỏ dương nâng từ phép nè đột tây chẳng chăm cho sống aoi bong phôn tiếng oh miền ca bị giặt bị giấy miền ca bị giặt bị giấy aoi khan từ miền tây na con trai cả năm chó bị giặt bịa sầm đầy na riêng rai sai ha năm chó ở miền ấy thế lọc là ơn đôi khỉ bà ta trong khỏi kê na năm tì đập pi năm con bới cứ năm con bà bong phôn con trai đại ca năm con ri say bao lục nè cứ lang cứ buốt tận đại sầm đẹp pi ngày ni bà nè ca năm con ri say lang cứ buốt tận đại nè cả năm có thì xây làng của phố tận đáy lệ sầm nắng bọn lục nè bay rồi sam bay bà nè đại cả năm có lệ sầm nắng lịch bay rồi sam bay po sầm nắng cứ po slap cặp thêm bà bọn phố score po slap cặp thêm thế bà po slap cặp thêm cứ chụp po mũi đôi sạt cặp thêm chẳng có việc miền po plex à ta bà chẳng po nó cứ chụp po slap cặp thêm mày bà hay po mũi tiết cứ bỏ sạp của phim ăn bán cứ bó sầm bộ mà khốt bà bó sầm bộ mà khốt chẳng bóng phôn công mùi tiếng ốc đài đài kịch thà bó ấy chẳng cứ bó sạp của phim hay hay yên sầm bộ mà khốt ná nè cả chạm có thì xây lãng của tập đáy để sầm nắng bây giờ xám bầy nè cả năm có nâng từ tuột bàn liếp từ tuột bàn chơi nữa là bỏ để lụa đồ mà đặt vô cho nam du khái bong phố nâng lụa đặt để thay xài chứ chẳng ca cho cha ca này vậy đấy cứ bộ pin từ đời tham mà bộ bộ pin từ đời môn này chẳng con trai đài ca ở cho nam tiền đọc pi nâng cứ bật cụ thẩm cho nam có cứ là của tập đáy đã rồi xì miền bán được chạy được chúng sọc sổ máy sọc chùm ơn miền liệp miền chơi nữa và thân à với bán đôi bầm nón bong và thân à
chẳng lục khu của sông dọc ở cả ni và sật thi bà lý cá ai bơ ai chơi chung đón con pro con sợi để miền chân nằm tiền đọc bì ná chân nằm chút chân nằm chơi chân nằm khao chân nằm thọ bà chút chơi khao thọ rông mà xanh mà mi mà mẹ vô cả chồng con xôn ba đầm mây tu sức ba đầm mây tê và đàn cổ bọc ăn và thổ xạ sức nơi khăn nông lúc xôn sẽ lại riêng cho mắc bay bom thân nông thân nạc bay bom thân nông thai đón con chơi pro sợi tặng ơ đại tu sản án ở vị đồ ổn ní xôn ở lúc nẹ tựa tuôn ban này liếp xôn ở lúc nẹ tựa tuôn này cháy lúc nẹ bật thân nơi ở vấy xôn ở ban sở mẹ đôi dịch ở đây bầm nông phong bật thân xôn ở lúc miên miết đôi kế chạc miên prạc đôi kế chốn miên bích gọp thông thông rộp rồi ly nơi khổng khuôn hay chạp bị thay đi tỏ tới xong mọi bọn phốn cũng ai xoay khó ai xoay tầm miền rộng xì tờ tua tiên ở chạy tạp bán chạp bẹt tình yêu kia tiền bà mát ở xong kệ ơ nè bằng luôn tiền bà mát ở xong kệ ơ chọc luôn tỏ tiền chẳng xong mọi bọn phốn ơ miền liếp niên chế bọn phốn bật thân à với xong mọi bán xong miếng đôi cái đây bọn nóng bọn bật thân à ý nẹ nà tê mò từng dục từng thiết bọn phốn xong lực tụ sạp mùi nè bà alo miệng xua bà ô tẹt tông chùm muối nâng ở cầm muốn snai nâng lục khu ở toàn chạy lấy tha chạy chạy ấy thế ná biểu phố tha hỏi năm lục khu thơ tài mà rồi chốt tế bà mà rồi chốt xùm hẹp chạy con trai khu nơi âm rịch nhá bà chẳng bắt ấy thế bà sân chạy con trai chọn bán chăm lục khu nâng ao tùm nâng và hai chìa ngạc tất rưu muối có ngày chăn ná bà ấy thế ná con trai ná bà khu bông lái bà khu bông lái bà cho miệp lìa bà ô con á mà nhí con trai call mau xuống ở cầm muốn snai mạch hơi ấy hơi chẳng á nà bà ạch ấy tê lúc khu bây giờ lõm thì dây chanh máu bà thì dây chờ lõm thì dây chanh máu để xa ấy hỏi chân nắm mà chân nắm ao tìm môn chô chân nắm khám ái nơi cầm lông khai bay nâng lúc rú bàn thơ nơi cái hai thả cũng muốn snai ấy chẳng hết á đặng bay chạy chạy chun đó sơ côn để quạt miền chùm đứa nó quạt vô tập pra tới đặng bay liệp tới tập tuột bàn liệp tập tuột bàn chơi hậu si chun đô cả cọp chẳng hết á bà cũng muốn snai lục khú nó mền tha vừa láng sầm mềm vô chật đầy rư vô chật bọc pon rư vô chật cú snai ôi sầm lăng dương thế á bà cứ vừa láng đặng bay ôi miền snai mộc snai mộc nâng sầm mẹ bong bong con trai để lụa đồ ná bà lụa đồ lụa ấy chẳng tất cả na liệp nơi cầm muốn snai nâng cứ nâng ở cái hai tham miên phải chia prey dập hiệp á bà miên kê chăng ẩn nất kê sẩn lanh kê quan tro ấy chẳng tất nghe lụa online như chẳng á bà chăng like tới kê mưa chớn kê lang bị du lang ấy chẳng có bong bong con không muối à liệp cầm muốn snai nâng bàn nhẹ lụa đầy lô vậy chúng mẹ thì chôn ai kia nát kia sờ lạnh chẳng liệp có muốn snai bàn tật ót nhá muốn tray đi ca kru pet ai cả đói nhá thưa ca nghe chật ngay cả đói ai chiêu có muốn snai đang vô từ liệp bàn hay liệp nó ở miền và bà liệp ai về ngay tới cứ liệp chạm đắm bà chuẩn lụa màn tịnh má liệp mùi má mùi má hay liệp về mùi má pì vì hai giờ đập một tiết liệp bảo vệ mọt lứa bảo vệ mọt khóm hay năng trường sọ bà mà ngay liệp tầm mặt đó và lầm láng liệp tới lầm lực lực đó con bà là mấy tới cứ từ tuột bàn chơi từ tuột bàn chô cái chẳng cũng sơ nhông đài chùm nứt á mà chẳng năm thường mà rồi chút nó cứ vô tờ phở thằng bàn liệp bàn chơi á bà chẳng bàn tha chẳng chùm miệp chùn đó bóng phô ôn con mùi nè nẹ lụa nẹ đồ bà lụa tam online cái đây lụa tam tiệp sang cái đây nẹ rô xì chong ca prạ cái đây nẹ rô xì tam hàng tam ấy chẳng á cà nà pra cầm muôn pra ấy chẳng tức vì có tổ tu ban phải chia bây giờ phiếp nẹ tội nẹ thông mà nất sẵn lãnh kê áo lôi thiếp ấy chờn chẳng tức ná bộc lực nơi cầm hôn ấy chẳng dương pra tới dương miên nhiệt dần đàn chờn thân ạ lứa kê sẵn lãnh kê chô chất kê ấy chẳng tức và có ca nghĩa ấy có ban cạc ban co ban sọc khủng giang màu tầng ọt ná bà ban khủng giang ná xùm bong bóng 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 khủng đại pra tớ bà cứ miên liếp miên chơi mà chắc nhóm thua tầm rồi thì hơi dùm chả bói xa mà mình ní con trai khó mà xuống nhóm con này dây không nâng tầy ná bằng tay bà sân chơi bong bóng chăng chiêu nhóm nâng bì chà ná mới thay nhóm của chiêu chun bong bóng ọt ấy ọt chẳng á bằng tay nhóm chưa chạy thà nhóm nâng chiêu nhà từ chun bong bóng ná bà bằng tay nhóm ọt toàn bạc cả thay nhóm nâng chiêu thì bằng tay nhóm xong thà à tật ná ngày à tật ní khán sái rồi mỗi con ngày chăn ná
nhom nâng ad phẹp tha ó chiều là mạch ấy nà bong phôn nà chẳng ọt ấy bà sân chế bong phôn chẳng bán lục kru nâng triêm và côn ao nà triêm chạy chun đọt bong phôn côn khám mùi nà từ ta mà với đại côn chạy chẳng bán nà bà ọ côn ấy lấy ní ở đây thì bọn phố nó hướng cả buôn này nên đừng miền nó nhom đừng ở chuẩn bị chun nhé về để nhom điệp chăm hai bùa nhom cùng từ điệp chăm ở sỏi cả buôn này nó cứ dùng thưa pi cả buôn sốt cho mùi nâng protein này chấm nuôn mà rối bà mà rối bẩm bảy mốc protein này mà rối bẩm bảy mốc cho mùi nâng cả buôn sốt tập up lên mà say đậm bầy dò máu ở bong phun liệp tới can từ miền liệp miền chơi sọc sờ bài ấy chẳng hết á bà ở ấy con trai nè bởi trong bán trăm nhom năng bạc ca nơi ở nông lai nhom năng phèp nè ở bong phun chà chồ nông phèp tới phần lợi đi ở toàn miền tế cũng à trong bán ấy nè bà chẳng ở toàn miền ấy bong phun nè cũng à comment cũng à ấy nè trăm đo ở pe đại lục khu phèp bong phun năng ở tụ bàn nơi cầm muốn snai vì crew mà hạ chúng mày bà hơi vô từ xa mới tụ bàn chụp chơi ở đó nè buộc hai nhóm vừa lão dù ấy đọc nam chiên ấy nó bà con trai vô từ pra nó cứ miền liệp miền chơi group kia bên tai hưởng nó kia lẹ cá nè bong phun nó kia bán ấy phèm ấy chẳng tết nó kia bán kia sờ ngon từ kia tới nè bà chẳng ở đây thế bong phun từ ó cứ nâng tụ bán ấy không ăn sờ lẹ lên nè bà không ăn từ lẽ lệ để sao tục sấn bà tục sấn á nâng miền liệp miền cháy bật na với đôi bầm nón phong bật na á lục hữu nâng chuẩn bị chun bà I want I will send tick to telegram bà ok bà ở đây đấy con trai á bà sân chỉ con trai trong ban chấn lục hữu nâng riệp trong chun con trai tặng ok nè nà bà ở đây thế bà ta lại dục đi dừng chụp kia thường phân năng ná dục sai dừng chụp kia mà đoan tiết hai ngày à tất khi ông hai chia ập lại tế chẳng chụp kia ngày chán nhóm nâng chủ nghiệp chun vẹp quan chủ mùi nâng cái hai thạc của muốn này ni chun đó bóng phá ôn này bà chẳng ập ấy tế nè bóng phá ôn ná bà ập ấy tế bóng phá ôn ba ập ấy tế cũng phầy ná bà ở đây tên nè bà ta bà phần nâng nè bông phôn nè sẽ nhung nơi vì miến từ tua asana từ tua mơ bông phôn thoa mặt đà ngày tức nhung sống sầm ra nè bà o côn chủ nghiệp lý bông phôn tiếng o bà ở đây bông phôn nè chạm nhung miến nhung phép nè bà o côn chủ nghiệp lý bà o côn nè bà